Милован Николич уж даскельо роки роби як новинар на порталу хтори пренаходзи фалшиви вистки, а робота му преверйовац чи актуални вистки обявени у медийох у Сербиї правдиви чи нє и о тим обвисцовац явносц. Углавним перше преверюєм чи вистка подписана чи нє и чи жридла на хтори ше текст поволує наведзени, чи су подписани як анонимни, цо, на жаль, барз части случай у сербских медийох, бо таки информациї нє мож превериц. Преверює ше и чи фотоґрафиї обробени у даєдней з програмох за обрабянє. Кед ше спомина документ, ми глєдаме ориґинал документ и так далєй. Милован гвари же маю досц вельку потримовку и довириє при своїх читачох, хтори им уж и сами посилаю подозриви вистки, хтори би требало превериц, а тото им досц олєгчує роботу. Намагаме ше обявиц єдну вистку на дзень, за хтору зме потвердзели же є фалшива, бо то реалне число за дружтвени мрежи, одкадз нам приходзи найвекше число наших читательох. На жаль, роботи дараз маме барз вельо, та ше случує же обявюєме и даскельо таки анализи на дзень. Опитали зме ше и цо нам нове принєсол период корони, кед слово о фалшивих висткох. Нє повед бим же период корони принєсол вецей фалшиви вистки, як цо их було скорей, алє вистки хтори ше у тим периодзе зявйовали важни, прето же су обявйовани у чаше кед зме ше чувствовали нємоцни пред чимшик нєвидлївим и кед глєдаме ришенє за таку ситуацию. У таких ситуацийох барз лєгко нашеднуц на нєточни приповедки хтори нам ше пласую и хтори доходза до велького числа людзох. Специфичне же велї вистки хтори ше зявйовали були банални и лєгко нам було доказац же су нєточни. У виглєдованю хторе тот портал робел од 12. марца по 12. април, утвердзени 43 фалшиви вистки, хтори обявени у вецей як 240 медийох у Сербиї, а на Фейсбуку су лайковани, подзелєни и коментаровани 250 000 раз.